Wel, y prosiect wedi digwydd o achos eleni yw camlynedd ers diwedd y Rhyfel Byd Cyntaf. Nod y prosiect yw ymchwilio a chasglu a deud hanes Aberystwyth yn ystod y Rhyfel. Y straeon mawr a straeon bach hefyd, nid jyst y milwyr, be oedd y bobl cyffredin yn gwneud dydd i ddydd yn ystod y Rhyfel. Mae gennym ni gwirfoddolwyr ac mae nhw yn casglu y gwybodaeth drostyn ni. Dyn ni'n cynnal gweithdai hyfforddi i hyfforddi nhw sut i mynd o gwmpas y gwaith o ymchwilio. So, dyn ni wedi cael sesiynau yn y Llyfrgell Genedlaethol ac archifdy Ceredigion i gwneud hyn. Dyn ni wedi dod o hyd nifer o straeon yn deud hanes Aberystwyth yn ystod y Rhyfel. Un o'r storis dwi'n hoffi yn fawr yw ffaith bod oedd plant y dre yn mynd o gwmpas yn casglu wyau i roi i'r milwyr oedd yn gwella yn ysbyty y Croes Coch ar y prom. Oedd nhw'n sgwennu enwau ar y wyau, oedd y milwyr yn sgwennu nôl ac yn dweud diolch. Tir diwedd y Rhyfel, oedd na y digwyddiad o'r enw War Weapons Week a ddaeth tanc o'r enw Julian i Aberystwyth. Ond y bobl yn gallu talu i mynd i fyny eistedd ar y tanc. Oedd hwnna i codi arian ar gyfer ymdrech y Rhyfel. Dyn ni'n redeg blog ac yn postio rhywbeth bob wythnos, straeon bod bobl wedi roi i ni. Mae'r prosiect yn redeg digwyddiadau drwy'r flwyddyn ac ar hyn o bryd mae gennym ni arddangosfa o luniau y Rhyfel Byd Cyntaf. Mae'n deud hanes y Rhyfel o 1914 yn y dechrau efo posteri recrwtio o'r enghraifft, hyd at y dewydd efo rhywbeth fel oedd yn galw Dead Man's Penny, ond oedd teulu pawb oedd wedi marw yn y Rhyfel yn derbyn un o'r reina. Mae gennym ni cyngerdd blwyddyn nesaf o cerddoriaeth o y ffywyduriaid o'r Gwlad Belg ac hefyd drama wedi ei seilio ar llythyrau Dot and Billy yn ystod y Rhyfel.